Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полкан полисхоша лаьцна холамчалла лелош хилла аьлла меттигера вахархо Гацаев Хьусайн. Оршот суьйранна Грозныйн телехьожиялан хаамашкахь Ӏорадаьккхина холамчахоца полицин эпсарийн хилла къамел. Гацаевс дийцина, муьлхачу сингаттамашца нах шена тӀеоьхура. Цо бахарехь, дукха хьолахь шайн бӀаьрг тӀехӀоьттинчу жимачу стагана шаьш дезадалийта олий, дехар деш хиллера цуьнга зудабераш. Ас кечдой хи лора царна. Нагахь санна цхьана сингаттамехь ду шаьш аьлла далхийча а, хи мийлар хьоьхура ас. Мах ца хуьлу шайн бохуш латкъамаш бийраш нислора, аьлла дийцина холамчахочо. Шегара даьллачунна къера ву ша аьллачу лаьцначо камерана хьалха шена гечдар а дехна, кхул тӀаьхьа шена тӀе ма дуьйла аьлла кхайкхам бина нахе. Нохчийчуьрчу вахархочуьнга маре еана хилла Нижегородскера Абдулкадирова Камиля цӀа юьгуш ю нанас. Маршо радионо яздира Нижегородскан кӀоштарчу яхархочо WhatsApp мессенджерехула Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане гӀо дехарх, нохчочуьнца едда шен 20 шо долу йоӀ схьалохуш гӀо де аьлла. Ткъа кху деношкахь Инстаграмехь гучуяьлча цо дӀахьединера, ша маре а яхана, шен цӀийндеца Нохчийчохь ю ша аьлла. Цо динчу марена реза ца хиллачу дас-нанас полицега хаам бинера, тӀаьхьо мехкан куьйгалхочуьнга орца а дехира. Камиляс тӀаьххьара бинчу хаамца, могуш-маьрша а ю со, сайн да-нана долчу цӀа яха дагахь эцна билеташ ду сан, кхана нана ю суна тӀаьхьайогӀуш. Соьца массо а дика вара, суна ницкъ ца бина, массарна а дукха езаш, шайн йиша санна лелийра со, аьлла йоӀа. Шо чекхдалале Нохчийчохь 90 керла школа а, 22 берийн беш схьаелла Ӏалашо ю аьлла мехкан куьйгалхочуьнца хиллачу цхьаьнакхетарехь республикан вице-премьера Тумхаджиев Ӏийсас. Иштта цхьаьнакхетарехь дийцаре дина социал объектех, школанех, дарбан хӀусамех инвесторш юкъа а балош белхазалла эшорех. Иштта Тумхаджиевс карладаьккхина, карарчу хенахь 1 миллиард соьман 159 инвестицин проект кхочушъеш ю, уьш бахьанехь 1000 вахархочунна белхан меттиг хир ю карайогӀучу заманчохь аьлла. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш жуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.